Yes, gihigugma ta ni God, pero di na to abusaran ang pagkamaayo ni God sa atong kinabuhi. Yes, maayo ang Ginoo. Pero usahay pag masubrahan na ka, kailangan kapitulon. Pag masubrahan na ta sa ato ang pagkabadlungon, pagkadautan. Kung masubrahan na ta sa atong dili maayong binuhatan, agi consequences ana. Ang tanang ginikanan mo disiplina og anak. Ing anak pud ang Ginoo. Disiplinahon niya ang iyang mga anak. Mo disiplina siya kay para ma-stop ang dili maayo nga trabaho. Kay ang atong Ginoo maayo. So, kung anak ta sa Ginoo, kailangan maayo pud atong binuhatan. Dili pwede maayo ang atong amahan unya kita dautan. So, dili siya maayo. Kung gipasaylo na ka ni God, ibig sabihin magbag-o na ka. Yes, dili na diha dayon mabag-o ka. Kailangan nimo ang tabang ni God. Kailangan nimo ang tabang ni God para mabag-o ka. Yes, bisan unsa pa na imong sala dinaa, gipasaylo na ka ni God. Pero ayaw balik-balika ang sala. Kay dili na maayo. Dili mo sugot ang Ginoo anak nga maging anak lang ka perminti. Mangayo kag pasaylo unya pagkahuman muhimo na pug kag dili maayo. Kinsa may ganahan ana, walay ganahan ana. So dili nato ing anaon ang Ginoo. Walay laing naghigugma sa atua og tinud-anay ang ato lang Ginoo. Grabe ang gugma sa atua. Walay tao nga nihigugma sa imuha og dili basta-basta karon. Ang Ginoo ra. Yes, si God ra gyud. Kay God ra gyud na nimo mabatunan nga gugma. Grabe ka mahigugmaon ng atong amahan. So dili nato siya abusaran. Yes, gihigugma ta ni God, pero hadlok kaayo ang Ginoo og siya ang mo disiplina. Dili nato paaboton nga disiplinahon ta ni God. Kailangan interest sayo pa, interest makaya pa nimo bag-o ang imong kinabuhi. Please, bag-uha ang imong kinabuhi. Magpabag-o ka sa Ginoo. Sa tabang sa Ginoo, mabag-o ka. Ibig sabihin, kung gusto ka magpabag-o sa Ginoo, tumanon nimo ang giingon sa Ginoo. Kung muingon si God nga tama na nak, ayaw na buhata, ayaw buhata. Yes, para mabag-o ka. Kay kung mo patuman ka sa imong gusto, di good ka mabag-o. So unsay mahitabo? Ang Ginoo mulihok. Kung permanente na nimo gibuhat, yes, nangayo kag pasaylo sa Ginoo, gipasaylo ka ni God. Pero pag magsigi na kag himog ing ana nga dili maayo sa mata sa Ginoo, unya ginabuhat gihapon nimo. So unsay mahitabo? Si God mo disiplina sa iyang mga anak. Yes, mo disiplina gid na si God kay gihigugma kaniya. Iyaha kang disiplinahon. Yes, mo disiplina gid si God kay di siya gusto nga maimpyerno ta. Yes, dili gusto ang Ginoo nga maimpyerno ta. Ang gusto sa Ginoo nga moadto tag langit kauban niya kung muuli na siya diriya. Gusto niya nga kauban ta niya sa langit. Di siya gusto nga ikaw maimpyerno, ako maimpyerno. Gusto niya nga kitang tanan muuban sa iyaha dito sa langit. Mao ganing ginabag-o ka ni God kay para dili ka malaglag sa impyerno. Kay gihigugma kaniya. Gusto ni God bag-uhon ang imong kinabuhi para karapat dapat ka sa iyaha nga mukuyog dito sa langit. Kay kung dili ta maayo, kung makakasala ta, pwede ba ta mosulod sa langit? Murag dili siguro. Kay ang naa sa langit mga maayo lang tao. Ang naa sa langit naghigugma sa Ginoo. Ang naa sa langit nakaila kay God. Ang naa sa langit mo follow kay God. Yes, ni-obey sa Ginoo. Maunay tinuod nga anak sa Ginoo, kanang ni-obey ka kay God, ni-follow ka sa iyang instructions sa imuha, ni-follow ka kung unsay gusto, unsay dili niya gusto sa imong kinabuhi. Maunay tinuod nga anak sa Ginoo. Dili nang magpatuyang ka sa imong gusto. Grabe ang gugma ni God sa atong life, no? Ginapasaylo ta niyang permanente. Kailangan ng repentance sa atong kinabuhi para ma-wash ang atong mga sala. Because we are all sinners. Kabalo ang Ginoo ana nga makasasala tang tanan. Mao ganing gipaanhi sa amahan ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan para ma-save ta. Nag-sacrifice si Jesus para sa atong mga sala. Grabe iyang pag-sacrifice para lang maluwas ta. Because we are all sinners. Wala pa ta gipanganak, makakasala na ta. Naapata sa tiyan sa atong inahan, naa na tay sala.
So, si Jesus ang kabayaran sa atong kasalanan, sa atong mga sala. Yes, gihigugma kaniya, gipasaylo kaniya. Pero pag muingon ang Ginoo na, o gipasaylo na ta kanak, ayaw pug balika. Ayaw siya pasakiti sa imong sala, nga sige nimo ginabalik. Gipasaylo ka ni God, kay gihigugma kaniya, pero dili na to abusaran ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, kay wala ta niya gipasagdan. Iyahatang gihigugma sa tanang panahon. Kailangan ang atong ibalos sa Ginoo kamaayuhan pod.